5 kilo. Ya, terus tahun 8 kilo. Wow. Terus tahun tambah tahun sampai berapa tahun ya? 3 tahun habis 1 karung. Wow. 50 kilo. 25 ya? 25 kilo. Terus sampai sekarang 50 kilo. Wow. Alhamdulillah hasilnya bisa bikin rumah, Wow. bisa nyekolahin anak 3, cukup buat makan. Alhamdulillah. Bisa buat jalan-jalan juga ya, Bu? Ya,